kwrwng si tang kwrwng. Tali bali kok sadi kok. Chwrai wan. Tini belai no mood hamya ani. Bwkha swrangya. Bokhorok bo tong chori tongo. Tam sanai. Kunu phano saliya. Guys, hingke tabuk khe nogo rik kisa cutting khainai mani saichung saichung nogo. Hingke guys, oro kaisa frock bwsa tei khai swnamnai mani. Subjanai khe machine rok kwrwi ano oro. Hingke naigrana yak bai subui painai pore machine rok bai subui da mano. Hingke tini no first time hai khe rigo rainai mani saichung saichung. Kisa khulugwi phunuknani bathakdi. Guys, iko gola hingke hai khe rakha, hingke tabuk khe mono kisa subui naigana khutung bai. Susi bai khutung bai machine kwrwi ba. Subui pai phunukgana nongno. So guys, ang no tabuk rik subui tongo. Guys, hingke ko hani khutung bai subui tongkha. Hingke omo gana gana rok ma subnai omo hai khe ulta khaida saka bai tola bai. Totra rok bo ko. Haino khutung bai simi subkha omo. Omo side o haino khutung simi subui tongkha. Olo selai o subnai. Hingke omo swrwngmani ta yago kisa haino rainai. Hingke sasukya ko. Hingke ani madam no kisa twlangwi phunugwi ano. Bo jaga chaya wng tongkha. Hingke omo ani buphayungni bwsano ri sinai ta. Swrwngmani nogo kisa try khaimani. Hey guys, bahai nangkha naidi ani first frock summani, frock, blouse rok khe rigo subya ko, phita kwrwi ani bagwi, hingke scale bai aswk idea maya, hingke phita bo paijak ya kho. Hingke guys, omono first rigo rai submani rik, rigo submani ta. Hingke omo ani kaisa kamchwlwi kwcham, online order rijak ta, hingke omo buduk bai se khatai omo, hingke chajak ya, bisri nangjago besi. Hingke ang chwngthokjak ya ta, hingke omo tabuk ang kisa design khainai, tei kisa design khainai, subui nasinai. Naikhe bahai khe tamo khaiman. Hello guys, jotono phung kaham. Hingke guys, tini khe teisa haino hai thangnai tongo para o. Video no nai tongdi, video naikha khe saimano tangwi thang. Hingke guys, kisa doi tongo, mai rok chana gana twi rok tongo baikha. Guys, iko miya ramani, o rikna hai khe subui nakha. Pakke thanai tongo nogo para o. O satung jora rogo bo yang yang nokhorna muchungya. Hingke guys, tabuk khe chwng sok paijak Bottola o, gari achugwi tonglaio, gari bo passenger rok tongwi sariya kho. Tabuk khe sok paikha chini Madhupur bazar o, hingke guys, tini khe ang kisa chini Gramin Bank o hapjaknai. Tang hingke ani bank account no mobile number add khaijak ya, abo khe hingke guys, tini tamo kha ang bai guys, video naitong bai di, naitong khe sai mano. O Google rok, YouTube rok hainai chini life o belai no help ma kha chwng, kunu phano rwngya phano YouTube o Google o habwi sai mano. Tar mane YouTube o nainai phat phat khe kaisa application swina kha. Bank account add khainani se number o, mobile number add khainani se rang rok nang sai. Duniya o borok rok rang sara kunu phano nukya. Porishrom khai chari ta, kolom twi khibi chari ta, tangwi batpar, buino thokainai chana muchungjak. Hingke tini Gramin Bank o hapmani se, ani mobile number no account number o add khaina hinwi hapmani se 60 taka rang nai kho. Hingke application thok. Application thok tei 60 taka chong. Hingke ani bokhorogo abo setting wngya kha ta, matching wngya kha. Chaya, aswk de bag bwta nangjak na saimanya. Hingke kunu kok saliya, kok khainai tola thangkha, tola thangnai page kaisa nakha, nai nai application swikha. YouTube ni help nawi nai hingke 2 minute swimani thangkha, thangnai bono tei thangliya, je ano saka bono tei thangliya. Abo hingke update rok rinai, hingke next thaka tei masa cashier naro, hingke bono swngma khe sao application swikha na bole, hingke i saka hingke naina kha bo. Bus wngwi thangna nai sao, signature kaisa naina kha. Borok rok wanajago, wanajago. Aswk lekha pora khai tongwi bo. Tamo sanai, sanskar rok hamya. Lubi lubi. Buino bani chanani, thokai chanani hai mang. Hai batpar borok no ang belai, belai no maslo. Hingke tarpore khe thangkha UCO Bank o. 2466. Aswk khe satung, guys. Nokle phaikha, ko. Kaisa account khaikha kwtal. UCO Bank, UCO Bank ni hingkha se 1100 taka maro. 100 taka minus phu. Abo tam hi government na hi na, bank rok na hi kun phone saimiya, saimiya thok thok jakha. Thokai jani jakha saimiya. Hingke guys, hingke first mora nangnai rok khe sorok bai. Hingke first khlaimani saibo maya. Bada bani jakhana 100 taka minus khaina rego. 1100 taka ma rego. I'm dreaming in dreams bigger. Sok paikha guys, tabuk khe chini nok lama o, phung 10ta rok homani, tabuk khe baji tongo 1:30. Kom time nangliya bazar o. Omo khe chini nok lama guys. Guys, sok paijakha nogo. Oma, no yang de. Oma ye. Ha? Ha? Ma phutung, no yang de phaija. Sok paikha guys. Hingke guys, hingke ang khe tabuk nogo phaiphano ani nogo tongjakya. Abo to onekta video saka kwcham rok to saimano. Jara kwcham ani followers rok. Kwtal rok hingke saimaya. Hingke guys, ang khe tabuk phaikha khe ama nogo hapjago. Hingke ani nogo thangano sarigo. Hingke 2-3 din swk tongma tongmani yango kam nangwi tongo. Amo, amo, amo! Ar, mar ta sidi. Se koma, ani riknang kisa design khai, abo hai stylish tongmani no rawi nai, bahai khe subui nakha. Yago hingke yago se submani ba. Aswk mili beta, selai machine o subna nangnai ta hingke ang khe ani yago subui nakha ma. O bahai nakha sabai di. Puila photo khe chikon sa khe buruk tongmani abo khatai tongmani khatai pura yasi ekdom khutum suk khutum suk yasi suk buya. Hingke pura khaila khaila nang tongmani abo khe abono sukurugwi nai, mono sukurugwi nai, abo khe totora sora tongmani oro khatai hingke totora no rakha koi raban bo kensi hamya miliya kaham khe. Hingke guys, sai nai lele kunya gana. Guys, ani kiki hingke gundi, ani mano buna nayo, na di karate. Dada, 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 pa, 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 kau thai, tho, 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 khali, khali budi. Hey guys, nahari ko ana mula chiya nahari de, ang baba khaijak jang phai ko bo. Nahari ko. Ang bo big bo nang bai thaka. Bo bai thaka tangu. Bad boy nang nai. Bad boy nang nai, omo. Eka. Gana hari guys, magic pen pho, magic pen hari. Nai bata tam sing, tam sing, tam sing kya? Thupa. Thupa, thupa simi de. Tang, tang simi siba. Thupa khor rok ero sila bin bung. Bini mung sila, bini mung tamo hwnma? Suhani. Ti simi di, ti simi di, he, kopal ti simi di. Yang phan ti thaskal di. Asuk kotor maya. Le, asuk kotor le, maya, kabar ngalak. Ti si bung sigana ta. T U. U S H I. Nada. Hai di, lai di. Nada. Eko T U U S I. Nigga da. Magic ba, oh, sang ya, rang test kari nai. Makana. Bali pai. Tamo ni jaro. Tadi sadi. Guys, eko nahadi ani mwnaini waksa phachi, phachi chai thwi thangkha ko. 30 kg rok na, hinkhe horo thwi tongkha, hinkhe, samta samte 1ta bajikha, hinkhe phal, aichugo thwio, hinkhe phali maliya. Bo haichung no swnamnai, hinkhe songnai ta, abo khe 1ta bajikha, nahadi bwswk loss wngkha. Jara waksa palnai rok to sai manna. Hai khe ada masi yang thika khe bwswk loss wng. Kosto khlaijago. Bwsai tali bali wngya kari nai bihik bwsani kosto khlaijago. But nojor hamya nangna. Ani mote kopal hamya, somoi hamya. Nojor hamya saimaya, ang ekta saka ta, nani. Bwsa bwkha kosto nang, ani rok thwi hai khe ang saimana bagwi kosto nangwi tongo, belai kosto nangwi tongo. Ani bo thwi khe abo hai khe nai. Tinta thwi khe ani bo, ang khe video rok ma khlaiya ta, ang khe town o tong ba, ani wang khe para o ba. Tamo khe ko kisa chengra kai tong nogo, ani ama song nogo ta. Tabukno mangso rok swnam baio, bokhorok khe sukha, ani mwnai songno wak thwimani. Tabuk khe ko chengra kai tongo, ordek kaisa kai baikha, hinkhe kisa norok bai share khaina hinwi o kisa video khaijakha. Mangso rok hela bainai tak khe chengra kai tongo. Bokhorok kiting jakha belai no mangsoni bahai mante mante. Hinkhe guys, baksa baksa hino, reels rok khaimano khe ta, chai kam kwrwi nai hinai. Siya hai korok sakha ekdom. Sikla rok no abtwi hai comment khai khaidi. Kaijak hai khe comment ta khlaidi. Ekdom chaya. Saiman. Ongna baksa borok hai ongna bai khaina. But borok buji khaidi. Comment khaina saka kisa hawi nai naidi profile rogo. Bujiskha tamo vlog rok khai. Kam kasni vlog no khaio. Tei abo hai kuno aram aram tongwi khaimani ya. Samung rok humung rok painai, mai mura songbainai. Hai subar kisa aswk phuru kisa haino reels rok try khaijago baksa aswkno. Biya si yaka thang phuru rogo. Reel rok kisa kaham chungjak hai hwnkhe ba reels kisa khlainai khe hinwi uansukgo aswkno. Hinkhe kota bo chenga chenga. Chenga kai tongo ayang ani ama songni kosto kai. Kaimani chenga rijak ya. Babu kai langmani. Hwnkhe ama bo musuk masa, wang masa tongba, abo ni ukulok ukulok no rubber rok tongba, rubber mang phrangwi tongo. Hwnkhe chenga rok kaijak ya. Hwnkhe ani buphayung tongo, buphayung mik tongo. Cherai rok knowledge kwrwi songsar khainani. Bas hamjakha, kaijakha aswkno. Maituk muituk twksa mukhlaini sarkha hinwi uansukgo tei khai nai hinwi. Saka joljakno, hwnkhe chenga rok kai kwlangno. Ang bo twlangwi chaiman mwkhwtwng rok, abo khe nai. Abo hai buya, mane, masa khe masa khe, masa khe paikha, kai kwlangno hai se. Haboni kunu kok ya. Hwnkhe ama babu nok ba, khaijak ba khalai kwlango, khalai kwlango aswkno. Hwnkhe mare masa masa saimaya. Babu kai kwlangkha mwkhwtwng, thaka bo khai baire. Bo thaka jaga bumrok. Hwnkhe mwkhwtwng, mwkhwtwng jaga klaijak, jabra kupulung, hwnkhe kosoi rok kwchwng hai deng mendung klai, klai baijak hwnkhe ang khe tei hai rok naimaya ba. Ang khe nogo tongphuru rogo khai. Abo abtwi haino kam khai ang besibak chajak gor nang jani khaina muchungo. Hwnkhe tabuk kai kwlangani chenga naidi. Bahai khe chenga kaikha. Tang kwrwng se tang kwrwng. Tali bali kok ta sadi ko. Swk chwrai rwan. Hwnkhe kaisa ko chenga rok kari gana jagani. Sopai tlangnai ngo kolom sara sara jong belai no satung jora. Video rok khlainai kwrwi ano hinkhe ani vlog no hachwk ma khlaio, hachwk edit rok ma khlaio. Belai kosto se. Songnani waisa, chanani waisa. Nangni samung humung tei sana motai ano. Tabuk hinkhe vlog edit rok. Seler hinkhe o kam rok khaiglak mung buskha. Nangko. Berai hinkhe berai chai thangkha mo ba sasuk se. Omo, omo, omo. Philjakha, philjakha. Iko guys, omo khe ani papa ni ko. Ani babu ni mwkhwtwng bari. Iko kosoi rok kwlai tongmai kha bono tisa mai. Hinkhe o chenga rok no ang kai kwlangkha puila phuru. Hinkhe tabuk khe komon kainai. Mwkhwtwng khe hamwi tongjak se. Chenga rijak ya tangjak ya. Tak omono tangwi painai nangno phunukgano do. Naitongmani video no paiya sak. Hinkhe tangbaikha, tangwi akol tugui phisi. Tabuk norok bai ko video share khainai tongo. Kaham khe phunukgano di. Ko guys, ko chakma wngkha yang tubui phikha, ko kosoi ja chengla mani abo kairi baikha. Tola rok khe ko hai kheno saphai khe aswk saphai liya. Kotor kotor chini phikha gora gora khe phuliya. Lengkha, tap time nangano abo saphai hinkhe. Nogo thangna tabuk ang nogo. Hinkhe guys, yang phunuk tei phunuk tei yang phunuk kisa yang kisa phunuk muchungkha. Hinkhe guys, omo khe ani masong pukhri. Hinkhe naidi guys, o je pukhri para o warok kaikha. Abo saboni wngna uansukya ni guys. Chini dangno na buini. Twi ni ekdum twi bai kwphajak. Eko twi o si twi o pura twi o wakaijak. Nokno phunuknai kisa, phunuk khainani video no first to last. Yang hinkhe, to guys hinkhe yang khai gate first to last bokhorok kheto kolokma tongmani o jaga o ama song. Nok kwtal phaikha ta, hinkhe omo pura kheto tongmani. Hinkhe oro kisa bejal nangwi tongo, boiti hai hinkhe walai khe mana masang, but walaiya, naidi. Eko yang tei pura hai khe rijak. Yang khe eko. Yang. Yang. Tei yang. Thani thani sawana bathari. Gate lock rina gana, gate lock ripai sawano. Kisa kahini rok. Kereng kathuma rok. Kathuma de, kereng kothoma de. Hinkhe kisa nainai kaham hamya comment rok khaibai di. Ripai kha lock, hinkhe guys, omo. Je omo blue color net nugwi tong. Ko. Ko opti hai, opti khe gate no rinai yang tei ma pher kana ma song hinkhe. Hinkhe omo khe pura lama. Omo khe ta kaisa malik, omo khe ta kaisa malik. Hinkhe guys, omo nai di, omo khe lama, omo khe kha siklaio. Hinkhe ko tola khe bono kaijak ta. Warok. Hinkhe video no nainai norok tamo kha kakha kaham khe kisa sawano sawi sukrubwi sawi khwna rwmani kisa. Tamo khe ang khe ani nok thangwi tongo. Ama nok kisa samung humung khlai rikha. Hinkhe guys, ang je o jaga phunukmani khai tin rijak bukti photo se bujak liya. Photo bukha khe, photo click khai phunukha khe saima khamu. Hinkhe guys, o tin je rikha gate, abo suja khe jai kama. Ayang side koi ma thangkha. Lama, kacha lama phunukha no, ayang side ni malik phunukha. O murani malik rok. Sini takhuk bukhuk no, borok bai borok hinkhe nasiting jaga kisa hinwi swngkha hinkhe abo chini kheto tongmani, hinkhe kheto ni lai rok biyang kwmai thangkha saimaya. Hinkhe ekdom pukhri o, pukhri par o chini ekdom twi o se borok wakai. Hinkhe o tin ni onusare hinkhe pura net gana gana se wngkha mo. Borok hinkhe naidi bahai kwlai. Borok jaga hinai se kha jaga no se borok hinai. Aptwi usul muchungno dai khibka. Tin boundary mano ayang bisingtwi dai khibka. Buiti hinkhe kok bang khama walai khama, but chwng bo sabo ani babu ama no ta, jotono salai ta kok bang dorkar kwrwi. Jodi nakha khe ba sui sawai nalai hinai. Ekdom chaya bo pukhri par se kwrwi kha chini ekdom, ekdom twi o se bono wa kaiso. Borok bai borok tang aswk kisa jaga ni bagwi aswk lubi rong semi bui hinkhe ba pukhri par ba kisa to na nangmani hinwi nakha mo. Borok jodi dokhol khai tong phano ta. Abo ekta kha si borok ni nijini buya, niji paimani buya. Lama suka hinkhe abo lama no thik khlaikha hinkhe bono o jaga ma se maya ta. Kisa jaga ni bagwi poito mukhang som khorang som wnglai. Ekdom chajakya. Naikha hinkhe to thamchi bwkha o. Borok okra borok rok si aptwi hai tamo hwnai tongmung sitara rok hai phunuk hinkhe kusu rok tei tamo khai samung rok khainai. Borok si phunuknani buino kaham hamya borok si hai rok khai phunugo. O net no aswk chini pukhri paro ta net no rikha rikha. O wana hai khe kaiman chajakya ta nakha nakha. Tei kisa wana saka dise phano nini borok o wano rikha khe hwnba berano. Chini twi o se pura pukhri o se kai. O twi ni thaka sui hai khe hinkhe boundary ta abo o wa suja ka swkalai wa tei saka ka o hai khe thang pura wa o tin ta abo se tin hai khe ma koijak. Hai khe ya, hai khe se ma koi. Kheto lai bokhorok hai khe se koi ma thangnai hai khe hai khe. Tamo sanai borok rokno. Kisa jaga o chai tamo chai kainai raja khanai. Kisa phunukha norok bai. Saboni bokhorok bwswk hapkha kisa comment khai sabaidi. Abo khe nogo thangwi tongo ang. Ani nogo, ani nok kisa sap sutra khaina nango. Tang hinkhe guys, ani nogo borok kwtal phai tongo. Phunukha ani nok, kwchamo ta nok nukha no. Aha. O sa sa khi ko sayang bayang bo. Homa. Wayang ni soji khata ma jukul kata. Oke guys, eko makha nok. Hingke borok kwtal phaina tongo. Aboni kok khna sasi wan khana. Hingke eko morokno sap sutra ma khlai bai nai. Nogo samung kwbangma sa bolong phai karo. E, amo ya kene khenga da boro. Ha re, meno tumi rok ko jaga o. Hari guys, eko nogo. Goi bwswk kotor kotor thai tongkha, kotor jat kwrwi jat, uff. No tangkhe bwswk masa kha momo pura tamsanai 40-50 ta hai bwthai rimani. Bohong bai mwchang ya, hinkhe nahari guys, iko yango. Ani amla rok thaijak. मेहनत का फल hino abono मेहनत का फल, मेहनत करो, फल मिलेगा जरूर। एक दिन ना एक दिन, nahari ko ani bwthai rok. Ani amla bwthai ta. Tola tong khai khagwi jak khe kana mukha rok bo chakhana borok chakhana. Nogo bo kwrwi jak ba. Hey! Guys, kotor phainai kono kono themung chanai tongo gorom mano. Tei kolom nangani. Nangthung chai nangana. Kus lok man hari. Ani bwsa ni. Haman tei chukun sa. Ani bwsa mara nagri gana. Kisa nom do do. Bobo thok jaga. Thok thok ja. Abo thok mani se, se khika te pun. Thok mani chawan. मस्ती गगन में, tita bhi, tita bhi sare. हाँ? मस्ती गगन में चलते फिरो। चलते फिरो। मस्ती गगन में चलते फिरो na. Ai ta. Wow, wow. Wow. Sino wow, wow, si ma hino na mo. Guys, omo tamo sabai di. Je sai manai bono ang 500 rupees gift rwang. Saima khe sabai di. Horni manwi songwi tongo. Chicken. Tam chicken himo. English rok bai pork, pork, pork. Wak bahan. Hingke omo tini kwran khe songwi sinai. Hingke thok no khoi tongjak kono hari. Ang hingke thok kom rijak buphang rok kwran hinai. Hingke omo direct songkha tini. Mui sombar rok riya se. Oro thok no sabai di. Ang khe motom jagwi tongkha, teibo muphunai komo, 10 minute chwk takhe hor barini sinai. Tabuk khe ko moso kwtwi, moso beng chana bagwi yogwi tong. Moso bai berama. Ani berama mak. Hingke guys, song paikha, tabuk khe chani bari ko. Mangso, atong mosodeng, atong akisa sarni. Guys, hingke bisi kok sawi, sare sene mai, mai rok tongkha. Guys, mai rok chapaikha, hingke mai chapai, mangso bai mai chakha ba. Wai, kisa chakha. Hingke nogo phaikha khe, ama khoroksa o ba, waisa kisa jago, arok bai mangso rok bai mai chakha hingke. Khas khainai mangso bai chakha khe no, bokhorok tamo hai jano mangso bai chamya besi. Kaisa kaisa chakha khe no, bokhorok tamo jano. Guys, ang tini vlog aswk jatwi narigo. Tabuk khe thuna bagwi rogojak, oro to rogokha. Ang khe 10tar moddhe no bisina rogo, hingke rogo phano kisa video edit khaio rogo twi. Hingke ang tini vlog aswk jatwi narigo. Hingke khwna vlog rok risi maglak na, yang net belai no problem. Para rogo hingke net rok maya, hingke naigana jokhon maglak, semano maglak, yang kisa phano net maya. Hingke ang khe waisa tong kok simai tongkha. Hingke guys, ang tini vlog aswk jatwi narigo, video naima bagwi nang jotono hambai. Hingke video rok chajak tongkha khe ba like rok khlai kwlangdi, hingke kwtal hingke ba channel no subscribe khainai next vlog rok follow khlaidi. Jotono hambai video naima bagwi guys. Hor kaham jotono, phungo naikha khe phung kaham jotono.